Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Al-qail, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Wassalatu wassalamu ala imami kulli imam, wa misbahil dhalam, wa miskil khitam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Al-qail, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in," wa ala alihi wa sahbihi, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm, wa akrimna binuril fahm, waftah alaina bima'rifatil ilm, wa sahhil akhlaqana bil hilm, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'du, hadratil masyayikh, para alim, para ulama, langkong-langkong ajunan sè molja Kiai Rusdi Kafrawi, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi ajunan sè molja Kiai Hasan Kholisuddin, ajunan sè molja Kiai Khairul Mufid Mudnan, ajunan sè molja Sayyidil Akh Kiai Haji Masduk Nuruddin Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Ainul Yaqin Syamsul Arifin, ajunan sè molja Kiai Aminullah Kamil, ajunan sè molja Kiai Muslim Mudnan, ajunan sè molja Kiai Tobrani, ajunan sè molja Kiai Humaidi Rafi'i, ajunan sè molja Kiai Muhammad Nur Khalis, ajunan sè molja Bapak Fathur Rahman, ajunan sè molja Bapak Amin, ajunan sè molja Bapak Serdang, sareng sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru, tokoh masyarakat, sadhâjâ para seppo kampong sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana tong-persèttong, sè abdhina amolja'aghi tor abdhina ta'dhimi. Sohibul hajah, Bapak Musidi, èngghi. Sakalowarga sè è malem samangkèn ètakdir èkasokanè sareng Allah kaangghuy mabâdâ acara Maulidur Rasul, Dzikra Maulidir Rasul, peringatan hari kelahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â kalabân bâdâna pangajiân ka'dinto, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ajunan Bapak hadirin muslimin, sareng Ibu hadirat muslimat sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah, sè abdhina amolja'aghi tor ta'dhimi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Ghustè Allah èkasokanè apol-kompol è tempat sè molja, along-polong sareng orèng sè molja, neng è acara sè molja. Samoghâ'â ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' è akhèrat bhâkal along-polong polè sareng orèng sè molja, along-polong polè sareng para anbiya, para sholihin neng è tempat sè sanget molja, èngghi kènto sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Rasulullah ka'dinto, nabina kaulâ bân ajunan, Nabi Muhammad ka'dinto lahir neng arè Sennèn. Lahir Rasulullah neng arè Sennèn, sèdhâna sèdhâ neng arè Sennèn. Rasulullah apasa sè biyasa, tarètan, pasa sunnatta Rasulullah ka'dinto arè Sennèn sareng arè Kemmès. Èparèksanè sareng para sahabat, "Rasul, aponapa ajunan ma' asèyam neng arè Sennèn?" Rasulullah ka'dinto ajâwâb, "Dzalika yaumun wulidtu fihi, wa bu'itstu fihi, wa unzila alayya fihi." Dhâbuna Rasulullah, "Engko' apasa arè Sennèn, karna arè Sennèn rèya arè kalahèranna sèngko'. Arè Sennèn rèya kalahèranna sèngko', bân engko' èutus sareng Ghustè Allah teppa' neng arè Sennèn, Al-Qur'an ètoronnaghi sareng Ghustè Allah teppa' neng arè Sennèn." Sèdhâna jhughân Rasulullah ka'dinto sèdhâ arè Sennèn. Mangkana dhâbuna para ulama, èpondhut dhâri hadis ka'dinto, tarètan, èsunnataghi, dianjurkan kaulâ bân ajunan amolod, memperingati kelahiranèpon Rasulullah, karna Rasulullah dhibi' amolod, tarètan. Rasulullah dhibi' amolod. Kadhi ponapa Rasulullah amolod? Apasa Rasulullah neng arè Sennèn karna ngormat kelahiranèpon Rasulullah. Coma molodda ta' padâ. Mon Rasulullah lambâ' ka'dinto memperingati kelahiranèpon beliau kalabân apasa, kaulâ bân ajunan memperingati kelahiranèpon Rasulullah kalabân apol-kompol aghâbây pangajiân. Sè penting kalakowan bhâghus, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah sèdhâna arè Sennèn. Arè Sennèn Rasulullah sèdhâ neng tangghâl 12 bulân Molod. Samè sareng napa? Sareng lahirra Rasulullah. Lahir arè Sennèn tangghâl 12 bulân Molod, Rasulullah sèdhâ tangghâl 12 arè Sennèn bulân Molod. Songkan molaè bulân Safar Rasulullah, bulân Safar akhir, sampè' ta' bisa ngadiri berjemaah, Abu Bakar sè èpakon ngadiri. Ta' bisa asholat berjemaah sareng para sahabat ka masjid. Akhir sèttong bâkto Rasulullah ampon para' sèdhâ, tarètan, adhâbu ka Siti Aisyah bân ka rajina sè laèn. Kan songkanna Rasulullah ka'dinto songkan sèra, ma'. Songkanna Rasulullah sè pas èkasèdhâ songkan sèra. Akhirnya Rasulullah ka'dinto adhâbu dâ' ka Siti Aisyah sareng raji-rajina sè laèn, "Aisyah," dhâbuna Rasulullah, "mara tang cèthak rèya kompressaghi. Mènta tolong ko' tang cèthak rèya kompressaghi, pola mè' marèna ollè pèndhâ, engko' terro kalowara ka masjid, terro apolonga bân sahabat, bâdâ sè ètor-matorraghi engko' ka sahabat," dhâbuna Rasulullah. Tinggal èkompres, tarètan, akhir abit èkompres ollè saè Rasulullah mijil ka masjid kalabân kabâdâ'ân sèra ka'dinto èbetbet ngangghuy sorban. Dhâddhi sangetta songkanna Rasulullah. Mijil ka masjid, èpapolong, èpakompol sadhâjâ para sahabat, èbuwân sahabat sè rabu è bâkto ka'dinto. Akhir abu-dhâbu Rasulullah, bânnya' sè èkadhâbu Rasulullah è bâkto ka'dinto. Di antarana bu-dhâbuna Rasulullah, Rasulullah adhâbu, "Ayyuhan nas, ballighu anniyas salam likulli man tabi'ani min ummati ila yaumil qiyamah," dhâbuna Rasulullah. Sahabat, sènga' dhân ghulâ messenna, dhân ghulâ masènga'a ka sampèyan sadhâjâ, sènga' padâpa'aghi salam dhân ghulâ ka sakabbhiyânna ommat dhân ghulâ sè iman sampè' ka arè kiyamat, dhâbuna Rasulullah. Ma' neng-enneng, ma'? Bu? Ma' neng-enneng, Bu? Toh? Katondhu. Dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto ollè salam dhâri Rasulullah. Dhâddhi, dâ' remma mon ollè salam dhâri Rasulullah? Bânnè salam dhâri presiden, tarètan. Bânnè salam dhi bupati, bânnè salam dhi Pak Camat, bânnè salam dhi kalèbun, bânnè salam dhi gubernur. Tapè salam dhâri orèng sè palèng molja, Nabi sè palèng ènyalem sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma mon ollè salam dhâri Rasulullah, jawab salam ka'dinto, tarètan. Dâ' remma cara ajawab, "Wa alaikassalam ya Rasulullah." Kalabân perasaan cinta, kalabân perasaan èsto dâ' ka Rasulullah. Sampè' para' sèdhâ Rasulullah kan ta' loppa dâ' kaulâ bân ajunan dhâri cintana Rasulullah dâ' ka ommatta. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya bâkto ka'dinto Rasulullah adhâbu, adhâbu ka para sahabat, "Sahabat, sèra sè pernah èsakè'è bi' dhân ghulâ, sè pernah èla-salaè, pernah èkanèyajâ, pernah èkala' perasaanna bi' dhân ghulâ, ta' rida sampè' samangkèn èyatorè mon malessa," dhâbuna Rasulullah. Sè pernah èla-salaè, pernah èsakè'è, èkanèyajâ bi' dhân ghulâ, ta' rida sampè' samangkèn èyatorè mon malessa, dhâbuna Rasulullah. Masya Allah, pasèra ka'dinto jâ' Rasulullah, ma'. Rasulullah sè adhâbu, "Mon ta' rida sampèyan pernah èla-salaè bi' dhân ghulâ, èyatorè mon malessa samangkèn." Pasèra jâ' Rasulullah? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Sadhâjâna dhusana Rasulullah ka'dinto, molaè dhibun adâ' sampè' ka bun budi, èsapora sadhâjâ sareng Ghustè Allah. Kèng pagghun mènta rida ka para sahabat, tarètan. Sahabat èbuwân èsap sadhâjâ sobung sè ngangka' tanang, sobung sè mator ka Rasulullah. Iyâ, jhâ' sè adhâbu Rasulullah, tarètan. Akhèrra èbuwân sahabat èsap, dhing abit bâdâ sèttong sahabat kènto èangka' astana. Pas mator ka Rasulullah, "Abdhina, Rasul. Abdhina orèng sè pernah èsakè'è sareng ajunan. Abdhina orèng sè pernah èla-salaè bân ajunan, sampè' samangkèn abdhina ta' ridha terro malessa ka ajunan." Ca'èpon sahabat, kan. Atolè kabbhi sahabat sè laèn, "Jhâ' sapa sahabat rèya ma' ghâtèka ghâllu jhâ' Rasulullah la songkan sanget paghi' malessa." Akhèrra karna malessa, pokon kaadâ' bi' Rasulullah. Torè kaadâ' sahabat mon sampèyan malessa, dhâbuna Rasulullah. Kaadâ' sahabat kènto dhing dâpa' kaadâ' èparèksanè sareng Rasulullah. "Ghulâ pernah andi' sala napa ka sampèyan? Pernah la nyala napa dân ghulâ ka sampèyan, sahabat?" dhâbuna Rasulullah. Sahabat kènto pas mator, "Rasul, dhimèn ajunan neng paperrangan Badar, Rasul. È bâkto paperrangan Badar, ajunan malerros as-sof. As-sofa pasukan sareng ajunan èpaloros, abdhina tamaso' pasukan sè ta' loros as-sofa. Dhâddhi karna as-sofa abdhina ta' loros, bi' ajunan abdhina èjumbut ngangghuy tongkedda ajunan. Tabu' abdhina èjumbut ngangghuy tongkedda ajunan, sakè' tabu' abdhina sampè' samangkèn abdhina ta' ridha terro malessa ka ajunan." Ca'èpon sahabat kènto. Akhèrra Rasulullah pas adhâbu ka Sayyidina Anas, èpakon pondhut tongket sè èastanè Rasulullah è bâktona paperrangan Badar. Dâteng tongket èatorraghi ka Rasulullah, pas èparèngaghi ka sahabat ka'dinto, "Nèka sahabat sampèyan mon terro malessa," dhâbuna Rasulullah. Adhâbu lagghi' sahabat kènto, "Bhunten Rasulullah, ghi' ta' empas. Ghi' ta' empas, Rasul. Mon terro ajunan dhimèn neng paperrangan Badar, sè nyojjhu abdhina, sè nyombhut abdhina ngangghuy tongket, abdhina parappa'na ta' kalambhiyân. È bâkto ka'dinto abdhina parappa'na ta' kalambhiyân. Dhâddhi mon terro empassa, bukka' rasobbhâna ajunan, baru empas." Dhâbuna sahabat kènto. Peggel sè laènna sahabat, tarètan. Bi-lebbi Sayyidina Umar, ma'. Sayyidina Umar kènto kan rèng Tatak. Artèna para' ètangkèlè bân Sayyidina Umar kèng ta' èparèngaghi sareng Rasulullah. Empon, empon. Anèka hakka pon dhâbuna Rasulullah. Akhèrra èbukka' rasobbhâna Rasulullah. Masya Allah, kènto parappa'na songkan sanget Rasulullah. Èbukka' rasobbhâna sareng Rasulullah, kalbuna kènto èbukka', dhing la èbukka' peddhâng kalbuna Rasulullah sè ghântheng bân nyonar luar biasa. Dhing la èbukka' kalbuna Rasulullah, ponapa sè terjadi? Tongket kènto pas èsabâ' sareng sahabat, tarètan. Tongket kènto èsabâ' sareng sahabat, pas ènyampel Rasulullah. Rasulullah kènto ènyampel sambi èkeccop kalbuna Rasulullah kènto sareng sahabat sampè' cè' abiddhâ. Akhèrra sahabat sè laèn ka'dinto sampè' èrè, sampè' iri. Ngoca' sahabat sè laèn, "Eh, kèng terro ngeccop kalbuna Rasulullah. Kèng terro, ponapa, ngampella kalbuna Rasulullah, molaè ghellâ' sè asandiwara terro malessa ka Rasulullah." Ca'èpon sahabat sè laèn. Masya Allah. Akhèrra, Pak, dhing la èbukka' ampellan ka'dinto Rasulullah, Pak, marèksanè ka sahabat ghellâ', "Ma hamalaka ala hadza?" Dhâbuna Rasulullah. "Sahabat, sampèyan anapa ma' alako aghâ' nèka? Tojjhuna sampèyan napa?" Dhâbuna Rasulullah. Sahabat kènto pas ajâwâb, "Rasul, ajunan molaè ghellâ' kènto abu-dhâbu, bânnya' bu-dhâbuna ajunan. Abdhina sadar bahwa bu-dhâbuna ajunan kènto bu-dhâbuna orèng sè para' sèdhâ'â. Bu-dhâbuna ajunan kènto bu-dhâbu parpisahan, bânnè bu-dhâbu biyasa, Rasul. Dhâddhi, karna abdhina paham jhâ' ajunan para' sèdhâ'â, para' adhingghâllaghina para sahabat sè bânnya'an ka'dinto, dhâddhi abdhina ajhânjhi è lem atè, sabellum ajunan sèdhâ, colo' abdhina, lèsan abdhina, terro nyeddhinga kolè'na ajunan. Saèngghâ ghu'-lagghu' manabi abdhina èpamaso'a naraka sareng Ghustè Allah, abdhina andi' hojjhâ bahwa colo' abdhina pernah nyeddhing dâ' ka kolè'na ajunan Rasulullah," dhâbuna sahabat kènto. Masya Allah, luar biasa, tarètan, cintana sahabat ka Rasulullah. Dhâddhi, Allahumma shalli ala Muhammad. Èpondhut pelajaran dâri ka'dinto, Ma'. Èpondhut pelajaran dâri ka'dinto. Kaulâ bân ajunan sebagai ummatta Rasulullah, palebur mènta sapora ka orèng laèn. Palebur mènta ridha ka orèng laèn, tarètan. Jhâ' Rasulullah orèng sè la ampon èsapora, pastè maso' sowarghâ dâri Ghustè Allah. Kènto ghi' mènta ridha ka para sahabat, ponapa polè coma kaulâ bân ajunan. Palebur mènta sapora, mènta ridha ka orèng laèn. Apa-napa polana kaulâ bân ajunan tako' rogi, tarètan. Tako' rogi dhing dâpa' ka akhèrat, Ma'. Bânnya' amal ibadah ghi' è alam dhunnya, tapè ternyata dhing dâpa' ka akhèrat ta' mèlo ka amal ibadahna dhibi', tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana palè amoso saompama pernah amoso bân tatangghâ, atau parappa'na amoso, parappa'na ta' sarmo bân tatangghâ, mènta sapora ka tatangghâ, tarètan. Jhâ' bânnè dân kaulâ sè sala, makè. Tatangghâ ka'rowa sè la nyala kaadâ'. Mir-ngomir malolo. Dhâddhi ta' èsapa sakalè bi' dân kaulâ. Bhunten, bânnè masalah pasèra sè sala, pasèra sè bhendher. Dhâbuna Rasulullah, sè palèng bhâghus, "Wa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam." Sè palèng bhâghus ka'dinto, bânnè sè bhendher, bhunten. Tapè sè palèng bhâghus mongghu Ghustè Rasul, orèng duwâ' sè aso-moso ka'dinto sè palèng bhâghus èngghi ka'dinto orèng sè partama kalè ngolok salam. Artèna orèng sè partama kalè nyapa. Iyâ, èlang mon ka polana harga diri sakejjhâ', tarètan. Nyapa kaadâ', mènta sapora kaadâ', èlang mon ka polana, kèng molja kaulâ bân ajunan mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Mazdada 'abdun bi 'afwin illa 'izza." Kabulâ ka'dinto sajân lebur nyapora ka orèng laèn, sajân molja mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako' rogi dhing dâpa' ka akhèrat. Karna bâdâ orèng rogi ka'dinto, tarètan. Bâdâ orèng rogi. Rasulullah adhâbu ka sahabat marèksanè, "Atadruna manil muflis?" dhâbuna Rasulullah. "Sahabat, sampèyan onèng pasèra sè èkoca' orèng rogi panèka?" dhâbuna Rasulullah. Sahabat ajâwâb, "Al-muflisu man la dirhama lahu wa la dinar." Orèng rogi ka'dinto, Rasul, orèng sè ta' andi' pèssè, ta' andi' emmas, ta' andi' salaka, ta' andi' dhunnya, ka'dinto orèng sè rogi, dhâbuna sahabat. Rasulullah ajâwâb, "Bhunten, sahabat, bânnè panèka sè èkoca' orèng rogi," dhâbuna Rasulullah. Orèng rogi nèka, sahabat, orèng sè ghubâr ka alam akhèrat kalabân nyango amal ibadah sè lowar biyasa bânnya'. Amal ibadah salat, pasa, hajji, zakat, ngajhi, bân cem-samacemma, kèng sayang, dhing dâpa' ka akhèrat ta' mèlo ka amal ibadana dhibi', ca'èpon Rasulullah. Sayang, dhing dâpa' ka akhèrat bânnya' orèng nyettop. Dâpa' ka ro' jhâlân ghibâ ka sowarghâ sareng malaèkat, èsettop bân mabârâ', ta' langkong malaèkat ghibâ ka'emma fulan ka'dinto malaèkat. Ghibâ ka sowarghâ, pantes bân lakona tahajjud duha èngghi malaèkat, kèng mangkèn ghâllu jhâ' ru-kaburu. Arapa? Ghân ghulâ lambâ' ghi' bâdâ è ponjhânan tèmor, andi' kan jhâtè cè' rajâna è budina roma, èpogher bân fulan ka'dinto ta' la-ngabâlâ ghâllu ka dhân ghulâ, ta' langkong bâjâ rè kan jhâtè sè è ponjhânan tèmor ka'rowa. Masya Allah, kan jhâtè ampon ta' laku è akhèrat, tarètan. Pèssè emmas ampon ta' laku è akhèrat, ponapa sè èbâjârraghi? Ghânjhârân salat. Pagghun ghi' bânnya' amal ibadana èghiring sareng malaèkat ghibâ ka sowarghâ. Dâpa' ka tempat sèttongnga, èsettop polè bân matèmor. Ta' langkong malaèkat ghibâ ka'emma fulan ka'dinto malaèkat. Ghibâ ka sowarghâ, pantes bân lakona mon ka polana, kèng mangkèn ghâllu jhâ' ru-kaburu malaèkat. Arapa? Dhân ghulâ lambâ' ghi' è ponjhânan tèmor, andi' binè cè' raddhinna, èsèyom bân fulan ka'dinto tello kalè, ta' langkong bâjâ rè. Masya Allah. Sampè' dhâri bânnya'an orèng sè nyettop, tarètan, sampè' ta' mèlo ka amal ibadana dhibi', Ma'. Ta' mèlo ka amal ibadana dhibi' ka'dinto. Akhèr kadhi ponapa dhing la ta' mèlo ka amal ibadana dhibi'? Amal ibadah ampon sobung, orèng sè nyettop ghi' ngandri è adâ'. Orèng sè nyettop sè èla-salaè, sè èkadholimè ka'dinto ghi' ngandri, ghi' bânnya' è adâ', tarètan. Ghi' andri. Akhèr kadhi ponapa? Karna amal ibadah ampon sobung, di-budina dhusana orèng sè èkadholimè ka'dinto. Dhusana orèng sè èla-salaè ka'dinto ètompo' èbâghi ka orèng sè dhalim, asalla entar ka sowarghâ, entar ka sowarghâ, abâlik entar ka naraka, tarètan. Ka'dinto ghârâ-ghârâ ibadah kaulâ bân ajunan ta' èrabât, ta' èladhinè, dhâddhi orèng rogi. Mangkana rabât, tarètan, sala-la ibadah ta' patè bâdâ. Salat, iyâ, sè lèma' bâkto. Sunnat dhâng-kadhâng, èngghi. Mon kenceng abhâjâng sunnat, mon ta' kenceng, iyâ, ta' abhâjâng. Iyâ, rèng Konjhânan Tèmor aghâ' jiyâ. Padâ makè rèng Tamberru. Salat fardhu, iyâ, sala salat fardhuna malolo, ajâ ghi' lat-tellat lagi. Mon kadhung lesso, sobbhu kol 6. Sobbhu kol 6.30. Dhuhur kol 2.30. Asar kol 5.30. Maghrib kol 7 korang saparapat. Isya mon ta' dâlâ tarhim ta' abhâjâng Isya. Mon ta' sambi èrabât ta' èladhinè, pas maso' sowarghâ dâ' emma ka'dinto, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana rabât, pabeccè' ibadana kaulâ bân ajunan, karna dhâbuna Allah, dhâbuna Ghustè Rasul, neng è dâlem hadis ka'dinto, "Ayyul amali ahabbu?" Dhâbuna sahabat, "Amal ponapa sè palèng èkaleburi sareng Ghustè Allah, Rasul?" Rasulullah ajâwâb, "As-shalatu fi awwali waqtiha," asolat neng awwal wakto. Solat neng awwal wakto kaulâ bân ajunan. Jhâ' ponapa makè asolat kol 2.30, pagghun abhâjâng, Ma'. Kol 1, kol 12 pagghun abhâjâng, kol 2.30 pagghun abhâjâng. Tako' abhâjâng ghi' wal-awwal, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana rabât ibadana kaulâ bân ajunan, sè nè'-sakonè' ka'dinto ngèrèng rabât ladhinè jhâ' sak-rosak, tarètan. Sala ibadah sakonè' sajân èsak-rosak, sajân ta' mèlo sakalè, Ma'. Padâ bân dân ghulâ bân panjhennengngan atanè jhâghung, èto, neng è Ponjhânan Tèmor, atanè jhâghung. Ma' bârâ' du lokkè', ma' tèmor pèttong lokkè'. Kèng sè du lokkè' èrabât èladhinè. Sè pèttong lokkè' compet molaè namen ètorot mana, ta' èngo'-tèngo' sakalè. Dhing la dâpa' ka bâktona polongan, sè du lokkè' entara molong, sè pèttong lokkè' noro' kèya entara molong. Insyaallah, dhing dâpa' ka seddi'ân sabâ, seddi'ân talon, sè pèttong lokkè' atampa cangkem, insyaallah. Innalillah, ma' konèng aghâ' buluna kocèng rèya èko. Apa-napa polana? Ta' èrabât, ta' èladhinè, samè sareng ibâdâna kaulâ bân ajunan, solatta kaulâ bân ajunan, pasana kaulâ bân ajunan, mon ta' èrabât, ta' èladhinè, tebbhâs lakona, ma' karè alako kaulâ bân ajunan. Ponapa'an sè mancoran kènto? Terrossaghi nèhi. Ponapa'an sè mancoran kènto? Rasanan. Dengghiyân ka tatangghâ, bângal ka sè lakè', bângal ka rèng towa, dengghi ka orèng laèn, kènto ta' langkong ta' mèlo, ma' ta' mèlo, tarètan. Adhu, jhâ' rèng mon arasanan kèng samporna ongghu, Bu. Bu, mon arasanan kèng samporna ongghu, jhâ' dhi' atèmporo ngallè ka asèlla. Mè' cè' sampornana, sètan kènto, tarètan, sètan. Kènto amal kalakowan jhubâ' sè ta' èsakarassa sareng kaulâ bân ajunan padâ makè lakè'an rè padâ. Ghu-lagghu entar ka bârung, entar ka roko'an èko. Dhing dâpa' ka bârung, tatangghâna rowa èabi' padâ sakalè. Sè èrasanè, sè soghi polana sè soghi, sè mèskèn polana sè mèskèn. Kodhuna ghibah ka'dinto menurut ulama. Menurut dhâbuna sala sèttong ulama, ghibah arasanan ka'dinto termasuk sala sèttong minal kabair, termasuk dhusa-dhusa sè termasuk dhusa rajâ mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa rajâ, tarètan. Dhâmmang mon kapolan kalakowanna, kèng maso' ka dhusa rajâ, bân kaulâ bân ajunan mon andi' dhusa ka orèng laèn, sala ka orèng laèn, ta' cokop asojud ka Ghustè Allah, ma' bhunten, ta' cokop. Arasanan orèng laèn, la nyala ka orèng laèn, makè coma karo arasanan. Arasanan orèng laèn, arasanan jhubâ'na orèng laèn. Kènto mon makè pas atobât kaulâ bân ajunan ka Ghustè Allah, nyongsang nyonglet bân arè bân malem sampè' sataon saompama, kèng ta' mènta ridha ka orèng sè èrasanè, ta' èsapora dhusa sareng Ghustè Allah, tarètan. Allah, mangkana ngastètè kaulâ bân ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ngastètè kaulâ bân ajunan, nabina kaulâ bân ajunan kèto nabi sè terkenal bhâghus akhlakka, tarètan. Nabi sè terkenal ghântheng luar biasa akhlakka. Sampè' Allah dhibi' sè ngalem è Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," dhâbuna Allah è Al-Qur'an. Saongghuna emba'an rèya Muhammad, yèktè bâdâ neng akhlak sè sanget agung, dhâbuna Ghustè Allah. Dhâddhi akhlak Rasulullah kèto luar biasa agung. Bânnè fisikka Rasulullah kènto sè èalem, bânnè soghâ'ân sè èalem sareng Ghustè Allah, tapè akhlakka sè luar biasa sè èalem sareng Ghustè Allah. Manabi Rasulullah akhlakka luar biasa, seharusnya ummatta Rasulullah kèto jhughân luar biasa akhlakka, ghântheng luar biasa Rasulullah kèto akhlakka, tarètan. Ponapa akhlak Rasulullah? Dhâbuna Siti Aisyah, "Kana khuluquhul Qur'an," akhlakka Rasulullah kènto Al-Qur'an. Ponapa sè bâdâ neng è Al-Qur'an kènto akhlakka Rasulullah? Conto, conto, sèttong. Allah adhâbu neng è Al-Qur'an. Ponapa dhâbuna Allah? "Wa la tastawil hasanatu wa las sayyi'atu, idfa' billati hiya ahsan, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illal ladzina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dzu hazzin azim." Dhâbuna Allah è Al-Qur'an. Ponapa maksodda? "Wa la tastawil hasanatu wa las sayyi'atu, idfa' billati hiya ahsan." Mon bâdâ orèng sè la nyala, orèng sè dengghi, orèng nganèyajâ, ta' lebur bâji' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, bâles kalabân sè lebbi bhâghus. Apa-napa polana? Mon èbâles kalabân sè lebbi bhâghus, orèng sè la nyala, dengghi, ta' lebur, nganèyajâ, bâji', kènto bhâkal abâlik dhâddhi orèng sè sanget senneng dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Kèto jhânjhina Ghustè Allah, tarètan. Jhânjhina Ghustè Allah. Bân Allah ta' bhâkal abhidhâi jhânjhi. La, kènto akhlakka Rasulullah bân arè bân malem kadhi ka'dinto. Mon bâdâ orèng la nyala dâ' ka Rasulullah, èbâles kalabân sè lebbi bhâghus. Orèng nganèyajâ dengghi ka Rasulullah, èbâles kalabân sè lebbi bhâghus. Sèttong bâkto Rasulullah kènto pernah otang ka orèng Yahudi, ma'. Rasulullah kènto kan sederhana kaodi'na, tarètan. Nabina kaulâ bân ajunan kènto sederhana luar biasa. Dâpor tello arè tello malem ta' ngokos biasa, ma'. Sabulân dâpor ta' ngokos kènto biasa. Ponapa sè èdhâ'âr mon dâpor sabulân ta' ngokos? Dhâbuna Siti Aisyah, "Wa ma hiya illal ma'u wat tamru." Sè èdhâ'âr Rasulullah kènto aèng sareng korma coma. È dhâlem sabulân. Biyasana Rasulullah ènto ghi-paghi malebbet ka dhâlem Siti Aisyah marèksanè, "Bâdâ dhâ'ârân, Aisyah?" dhâbuna Rasulullah. Mon Siti Aisyah mator, "Bâdâ, Rasul," adhâ'âr Rasulullah. Mon Siti Aisyah mator, "Sobung sakalè arè samangkèn, Rasul," pas dhâbu Rasulullah, "Oh, dhigghâl, dân kaulâ samangkèn apasa," dhâbuna Rasulullah. Sederhana luar biasa. Dhâddhi akhèrra sèttong bâkto Rasulullah ènto aotang dâ' ka orèng Yahudi. Aotang obâng dâ' ka orèng Yahudi kalabân jaminan rasopan perrangnga Rasulullah èpaghâdhi ka orèng Yahudi ka'dinto. Kalabân jhânjhi 2 bulân majârâ Rasulullah. Ternyata ghi' ta' sampè' 2 bulân, ghi' ta' dâpa' ka jhânjhi, tarètan. Ghi' ollè sabulân, rèng Yahudi ka'dinto ro-moro pas maso' ka lem masjid. Maso' ka lem masjid, Rasulullah parappa'na along-polong bân sahabat sadhâjâna. Parappa'na along-polong sareng sahabat sadhâjâ, Rasulullah ka'dinto pas maso' ka lem masjid. Pasèra orèng Yahudi ka'dinto maso' ka lem masjid, pas langsung ngoca'è ka Rasulullah. Langsung mir-ngomir, langsung nangèna ka Rasulullah. Ponapa ca'èpon rèng Yahudi ka'dinto? "Muhammad, embâ'na andi' otang ka sèngko', Muhammad. Embâ'na andi' otang ka sèngko' sakèyan rajâna otangnga, sè ta' dâpa' bâktona jhânjhina, la. Dâpa' bâktona majâr, embâ'na ghi' ta' majâr, mara majâr otangnga. Napa ghi' ta' majâr bâ'na jhâ' la dâpa' ka bâktona, lèbât dhi bâktona," can rèng Yahudi ka'dinto. Embâ'na rèng Quraisy rè lakar lebur jhâng-malanjhâng jhânjhi. Orèng Quraisy, kaluwarga Quraisy lakar lebur bat-malambat jhânjhi, ta' teppat mon ajhânjhi, can rèng Yahudi ka'dinto. Wuh, sara ka'dinto, tarètan. Sara, ma'. Dhu mon pas teppa' ka rèng Ponjânan Tèmor, tarètan. Andi' otang ongghu mon ka polana, andi' otang ongghu. Kèng pas ètagi parappa'na pangajiân nya'-bânnya'an orèng kadhi ka'dinto. Sambi awat-towat, sambi ghighir orèng sè nagi, insyaallah ta' sampè' dâpa' ka romana. Ghi' buru molè dhi pangajiân langsung rebbhu, ma'. Apa-napa polana? Pegghel, ta' ènggi? Iyâ andi' otang mon ka polana, kèng jhâ' ghi' ta' ghi' nya'-bânnya'an orèng todus. Apa todus jhâ' ghâjâ, tarètan. Sala sambi ghighir, sambi atang-dhitang. Tapè ponapa sè terjadi ka Rasulullah, tarètan? Ghighir luar biasa orèng Yahudi ka'dinto. Rasulullah ta' bu-dhâbu. Akhèrra sahabat sè laèn ka'dinto pegghel ka orèng Yahudi ghellâ', sampè' Sayyidina Umar ka'dinto mator ka Rasulullah. Mator ka Rasulullah Sayyidina Umar. Ponapa dhâbuna Sayyidina Umar, "Rasul, abdhina nyo'ona idin, Rasul." "Napa, Umar?" "Manabi èidina sareng ajunan, rèng Yahudi sè korang ajhâr ka'dinto èpeddhângnga lè'èrra bi' abdhina," dhâbuna Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto kan rèng Tatak, tarètan. Jhâ' sakèng rèng Madhurâ, rèng Ponjânan Tèmor, ra, Sayyidina Umar ka'dinto. Pas langsung maèn peddhângan ka'dinto, tarètan. Itu Sayyidina Umar. Dâri Tatak ka Sayyidina Umar, Rasulullah ka'dinto sampè' adhâbu, "Ihin yabnal Khattab," dhâbuna Rasulullah. "Ihin yabnal Khattab, ma salakta fajjan illa wa salaka syaitanu fajjan akhar." Luar biasa sampèyan, Umar. Sampèyan nèka mon lèbât neng sèttong jhâlân, pas taprek-prek bân sètan. Sètan buru nyarè jhâlân laèn tako' ka sampèyan, dhâbuna Rasulullah. Dâri Tatak ka Sayyidina Umar. Sampè' sèttong bâkto, è bâktona kapemimpinanna Sayyidina Umar ka'dinto, Songay Nil sè bâdâ neng Messer ka'dinto asat, ma'. Songay Nil ka'dinto songay rajâ luar biasa. Sampè' samangkèn ka'dinto termasuk sungai terbesar sedunia. Nomer saponapa sè ka'dinto. È bâktona kapemimpinan Sayyidina Umar, Songay Nil ka'dinto asat. Ta' biyasana sobung aèngnga sama sakalè. Akhèrra gubernur Mesir Amr bin As è bâkto ka'dinto mator ka Sayyidina Umar, "Jhâ' aèng neng Songay Nil asat." Mator ka Sayyidina Umar, pas Sayyidina Umar ka'dinto mondhut kertas, pas nolès sorat. Ponapa èssèna soratta? "Min Umar ibnil Khattab ila Naili Misra." Sorat rèya dâri Umar bin Khattab ètojjhuwaghina ka Songay Nil sè bâdâ neng Messer. Èssèna soratta, "Songay Nil," dhâbuna Sayyidina Umar, "embâ'na mon ta' aghili kèng karna pakonan langsung dhi Ghustè Allah, embâ'na mon ta' aghili kèng karna langsung pakonan dhi Ghustè Allah, maka engko' Umar ta' ro'-noro'a." Engko' Umar bin Khattab angka' tangan ta' ro'-noro'a, dhâbuna Sayyidina Umar. Kèng mon embâ'na ta' aghili kèng karna bâdâ makhluk laèn sè ta' maghi, kèng karna bâdâ pangaro dâri sètan atabâ jin, maka embâ'na ambu tao bahwa sorat rèya dâri Umar bin Khattab. Dhâbuna Sayyidina Umar neng è dhâlem sorat ka'dinto. Èparèngaghi ka Amr bin As, èpakon ontallaghi ka Songay Nil sè bâdâ neng Messer. Dhingghâ dâpa' ka Messer, sorat ka'dinto èontallaghi sareng Amr bin As. Ghun èontallaghi, tarètan, sorat ka'dinto. Langsung nanca aèngnga, ma'. Aghili langsung, tarètan. Dâri tako' ka Sayyidina Umar, tè. Iyâ, pola bâdâ rèng Ponjânan Tèmor sè nèndhâ'â pola. Iyâ, enjâ' rowa pola nèndhâ'â. Pola mè' padâ kakaramatanna bân Sayyidina Umar. Andi' songay parappa'na asat ta' aghili pas tolèsè sorat saompama. Min fulan, saompama, dâri fulan dâ' ka songay sè bâdâ neng Ponjânan Tèmor. Bân mon ta' aghili, nambu tao bahwa sorat rèya dâri fulan bin fulan. Pas ontallaghi ka songay, insyaallah sataon sajân ta' aghili sakalè, tarètan, insyaallah. Iyâ, ta' padâ. Kapangaro'anna Sayyidina Umar itu kan rèng tako' ka Ghustè Allah, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya, ponapa sè terjadi? Sayyidina Umar mator kadhi ka'dinto, neng carèta sè ghi' buru, manabi iyâ sareng ajunan rèng Yahudi sè cangkolang kènto, peddhângnga lè'èrra sareng abdhina Rasul. Rasulullah kènto ajâwâb, ponapa dhâbuna Rasulullah? "Empon, Umar, jhâ' sanèka," dhâbuna Rasulullah. "Jhâ' sanèka, Umar, bâdâ sè lebbi bhâghus dâri ghânèka," dhâbuna Rasulullah. Ponapa sè lebbi bhâghus? Dân ghulâ pasènga' bân sampèyan, Umar, mon majâr otang, majâr kalabân cara sè bhâghus. Rèng Yahudi panèka pasènga' bân sampèyan, mon nagi otang, nagi kalabân cara sè bhâghus. Masya Allah. Pasèra, tarètan, kènto. Jhâ' Rasulullah sè èpakon pasènga'. Ghulâ pasènga' bân sampèyan, Umar. Ghulâ pasènga' bân sampèyan, mon majâr otang, majâr kalabân cara sè bhâghus. Rèng Yahudi panèka pasènga' bân sampèyan, mon nagi otang, nagi kalabân cara sè bhâghus. Akhèrra pas adhâbu Rasulullah, "Kassa' Umar, ater rèng Yahudi nèka, ater ka tempat panyimpanan arta dân ghulâ. Bâjâri otangnga dân ghulâ ka rèng Yahudi nèka. Bânnè coma bâjâri lonas, tapè bâjâri lebbi," dhâbuna Rasulullah. "Berri' tambâ'ân polè, bâjâri lebbi, karna orèng Yahudi nèka marè patakerjhât bân sampèyan ghi' buru èko." Kan takerjhât, tarètan, rèng Yahudi kènto. Ngoca'è peddhângnga bân Sayyidina Umar. Apa mon èyèdinè bân Rasulullah tolghâs ongghu lè'èrra, ma'. Jhâ' ghâjâ, rèng tatak polana kènto. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèyos Sayyidina Umar èyater rèng Yahudi kènto, kèng sambi peggel Sayyidina Umar. Èkon-pakon Rasulullah mangkat mon ka polana kèng sambi peggel. Ma' peggel, ngoca' Sayyidina Umar è lem atèna, "Jhâ' Rasulullah, sella orèng la nyala, paghi' soro bâjâri otang, èpakon bâjâri lebbi bi' Rasulullah." Mèyos Sayyidina Umar dâpa' ka tempat panyimpanan arta, èbâjâri otangnga Rasulullah, èbâjâri lebbi, salastarèna ka'dinto. Pas Sayyidina Umar kènto adhâbu ka rèng Yahudi ghellâ'. Ponapa dhâbuna Sayyidina Umar, rèng Yahudi, dhâbuna Sayyidina Umar, "Hè, rèng Yahudi, sampèyan sèra nyamana?" dhâbuna Sayyidina Umar. "Nyamana sampèyan sèra?" Rèng Yahudi kènto ajâwâb, tennang, rèng Yahudi kènto ajâwâb, "Umar, sampèyan ta' tao, ta' onèng ka ghulâ, Umar. Ghulâ nèka, Umar, pendeta Yahudi sè terkenal jujur neng kalangan Yahudi bân neng kalangan orèng Madinah sakabbhina." Takerjhât Sayyidina Umar. "Berarti sampèyan rèng Yahudi, pendeta Yahudi sè terkenal jujur ka'rowa?" dhâbuna Sayyidina Umar. "Èngghi, Umar. Dân ghulâ orèng sè èkabânta bân orèng Yahudi ka'rowa bahwa dân ghulâ pendeta sè jujur." "Ma' cangkolang sanèka akhlakka sampèyan ka Rasulullah? Ma' korang ajhâr akhlakka sampèyan ka Rasulullah?" dhâbuna Sayyidina Umar. Rèng Yahudi kènto ajâwâb, "Umar, dân ghulâ lastarè maca kètab Taurat, Umar, molaè dâri bun adâ' sampè' ka bun budi. Èbâca bi' dân ghulâ sakabbhina sèfat-sèfatta Nabbhi sè bhâkal èotos neng akhèr zaman. Anèka sakabbhina sèfatta bâdâ kabbhi neng Muhammad, Umar. Sèfat sè èjellassaghi kètab Taurat nèka, sèfatta Nabbhi sè bhâkal èotos neng akhèr zaman, bâdâ kabbhi neng Muhammad, Umar. Kecuali sèttong dân ghulâ sè ta' pernah mangghi'i. Sèttong dân ghulâ sè ta' pernah nyaksè'è dhibi'. Ponapa sèfat panèka? "Annahu la yaghdabu li nafsih." Nabbhi sè bhâkal èotos neng akhèr zaman nèka, Umar, mon karo abâ'na dhibi' èla-salaè ta' bhâkal peggel. Mon karo abâ'na dhibi' èla-sala ta' bhâkal ngoso', dhâbuna rèng Yahudi kènto. Mangkana ècoba bi' ghulâ ghi' buru Muhammad. Muhammad èuji, ècoba bi' ghulâ, bhendher napa enten mon abâ'na dhibi' èla-sala, Muhammad nèka ta' bhâkal peggel. Ternyata bhendher ongghu, Umar. Muhammad nèka mon karo abâ'na dhibi' èla-salaè ta' peggel, sehingga dân ghulâ semakin yakin bahwa Muhammad nèka adalah nabi sè èotos neng akhèr zaman. Karena dân ghulâ semakin yakin, torè aterraghi dân ghulâ samangkèn, Umar. Ater dân ghulâ ka Muhammad, ka Rasulullah, dân ghulâ aparsaksè'ana è ajunanna Rasulullah. Dhing la dâpa' ka ajunanna Rasulullah, aparsaksèyan orèng Yahudi ka'dinto tarètan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah." Maso' Islam orèng Yahudi kèto sabâb ghântengnga akhlakka Rasulullah. Kèto jhânjhina Ghustè Allah. Mon èbâles kalabân sè lebbi bhâghus, bhâkal abâli' dhâddhi orèng sè sanget cinta dâ' dân ghulâ bân panjhennengngan. Mangkana conto akhlak kènto tarètan, conto bi' dân ghulâ bân panjhennengngan. Mon èla-salaè orèng, bâles kalabân sè lebbi bhâghus. Ètapok orèng ro' jhâlân saompama la nondhu' sambi mèsem, ma'. Alhamdulillah, rejekkèna lèng-pèlèngan nèko. Iyâ, iyâ, kèng malarat, ma', malarat. Mon pas karo ètapok orèng karo nondhu' sambi mèsem kèto malarat, tè. Makè sè ngoca' kèto mon pas ètapok orèng acora' alabân, coran. Tapè malarat apa latèna bânnè cokop saarè duwâ arè, bhunten, tarètan. Apa-napa mè' malarat? Sè partama, ngerrem napso dhibi' ampon la panas. Pas sè nomer duwâ' kadhâng ghi' bâdâ la-bhâlâ sè nas-manas sè. Andi' la-bhâlâ co-ngaco, ètapok orèng karo dem salendemman nèko. Panas. Panas, kan? Mangkana mon teppo' orèng ta' alabân ghânjhârân rajâ ka'dinto, tarètan. Iyâ, kèng latèna ca'èpon sè ghi' buru bânnè coma saarè du arè, ma'. Artèna mon saarè du arè ghi' ta' bâbâ kaulâ bân ajunan. Tapè makè ta' bâbâ, ampon jhâ' buwâng, ampon jhâ' buwâng akhlak Rasulullah ka'dinto. Sabâ' è lem atè, la-pola sataon aghi', 2 taon aghi' kaulâ bân ajunan bisa nyonto dâ' ka akhlak Rasulullah ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto sè partama akhlak Rasulullah. Conto polè, karna ponapa, tarètan? Amolod ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan sè palèng penting, sè palèng parlo, bânnè apol-kompola kadhi ka'dinto sè palèng parlo. Tapè dhâggi'ân, tinggal ghubâr dâ' ka po'-compo', akhlak Rasulullah ka'dinto kadhi ponapa sè bisa èdhi'-ngodhi'i sareng dân kaulâ bân panjhennengngan. Sè bisa ètèro neng è po'-compo' ka'dinto sè palèng parlo. Sè palèng parlo. "Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mithlu ajri mi'ati syahidin." Orèng, sapa orèng sè dhi'-ngodhi'i tang sunnat, dhâbuna Rasulullah. Sapa orèng sè dhi'-ngodhi'i tang lalampa è bâktona tang ommat parappa'na rosak, maka orèng jârèya andi' ghânjhârân padâ bân matè syahid 100 kalè neng paperrangan, dhâbuna Rasulullah. Padâ bân matè syahid 100 kalè, tarètan. Mon samangkèn sè matè syahid kemma, tarètan? Malarat, kan? Jhâ' tadâ' perrang samangkèn. Mon ta' ngacaro ka bânta, tangghâ pola. Jhâ' samangkèn sobung perrang. Dhâddhi, kadhi ponapa carana? Dhi'-ngodhi'i akhlak Rasulullah ka'dinto, tarètan. Sè partama. Sè nomer duwâ', akhlak Rasulullah ponapa? Rasulullah ka'dinto è dâlem masènga' orèng sè sala, mateppa' orèng sè kalèro, akhlak ta' ducot, ma'. Akhlak ta' ducot. Èpasènga' mon kapolan, èpateppa' sareng Rasulullah, kèng kalabân akhlak. Akhlak ta' ducot. Mon sabâgiyân kan, sabâgi orèng ka'dinto, ponapa nyamana, bâdâ orèng bhâghus luar biasa. Bhâghus luar biasa molaè ghi' ngadâ', pas sala sakalèyan, sala sakalèyan. Bân tatangghâna bân la-bhâlâna karo pas ècap, ècap sala. Padahal bhâghussa bânnya' molaè dâri adâ', salana sakalèyan. Kabhâghusânna katotopan dâri sala sè sèttong, kassa, tarètan. Tapè mon Rasulullah bhunten ta' saka'dinto, mateppa' orèng tapè ngangghuy akhlak. Conto, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna ka'dinto jellassaghi molod. Dhâddhi acarèta sejarana Rasulullah sareng para sahabat-sahabat, sehingga kaulâ bân ajunan bisa nyonto dâ' ka akhlak ka'dinto. Sèttong bâkto Rasulullah ka'dinto mèyos parjhâlânan sareng sahabat asmana Abu Abdillah. Abu Abdillah ka'dinto sahabat kèng ghi' ngodâ. Mor-omor 20, mor-omor 22, ghi' ngodâ, ghi' ta' araji. Sahabat kèng ghi' ta' araji. Padâ bân ghulâ, padâ bân dân ghulâ ka'dinto. Ghi' ta' abinè laghi. Padâ bân dân ghulâ. Dhâddhi, Abu Abdillah ka'dinto sahabat ghi' ngodâ, ghi' ta' araji. Akhèrra tarètan, dâpa' ka parjhâlânan, Rasulullah ka'dinto istirahata. Karna Rasulullah istirahata pas abâdhi tenda, maddhek tenda Rasulullah. Èbâdhi sareng Rasulullah tenda, salastarèna èbâdhi. Areng-bhâreng sareng Abu Abdillah, lastarè èbâdhi tenda ka'dinto pas kalowar Abu Abdillah dâri tenda. Dingghâl kalowar dâri tenda Abu Abdillah ka'dinto pas ngatèla' bâdâ orèng binè'. Abu Abdillah ka'dinto ngatèla' bâdâ orèng binè' katello din-raddin neng di lowarra tenda. Akhèrra karna Abu Abdillah ka'dinto na'-kana' ngodâ makè sahabat, padâ andi' nafso, tarètan. Ajhâlingngaghi bâdâ orèng binè' din-raddin, abâli polè ka dâlem tenda. Apa-napa ma' abâli polè ka dâlem tenda, entar asalènan kalambhi. Sè asalla ajubâ'ân aobâ kalambhiyân tokkong, polana bâdâ orèng binè' din-raddin. Akhèrra kalowar Abu Abdillah dâri dâlem tenda, pas alongghu ju'-toju' abhâreng bân orèng binè' sè katello ghellâ'. Lom-koloman, dâ'-kandâ'ân bân orèng binè' sè katello ka'dinto. Kan ta' ollè along-polong bân orèng binè' bânnè mahram ka'dinto kan ta' ollè. Èngghi. Ta' ollè, jhâ' lè-ngollèyaghi, tarètan, ta' ollè pagghun ka'dinto. Along-polong bân orèng binè' bânnè mahram ka'dinto ta' ollè. Akhèrra akolom akandhâ Abu Abdillah ka'dinto cè' asikka, cè' sanyagga bân orèng binè' ghellâ', ding abit pas Rasulullah mijil dâri dâlem tenda. Ding la mijil Rasulullah dâri dâlem tenda, takerjhât Rasulullah. Ternyata Abu Abdillah parappa'na lom-koloman bân orèng binè' bânnè mahram, ta' èpangghi jhâ' pasèra. Èparèksanè bân Rasulullah, "Abu Abdillah, andi' kaparlowan napa sampèyan ma' long-polong bân orèng binè' bânnè mahram?" dhâbuna Rasulullah. "Napa parlona sampèyan?" Abu Abdillah sè ajâwâbhâ rang-terrangan, sè jujurra todus, ma'. Sè jujurra ka Rasulullah todus malo. Akhèrra kadhi ponapa? Lècèk Abu Abdillah ka Rasulullah, abâi-ghâbâi. Mator ka Rasulullah, "Sobung, Rasul, abdhina ta' andi' kaparlowan ponapa. Kèng abdhina kaèlangan talèna onta molaè ghellâ', Rasulullah. Èsarè bi' abdhina talèna onta ka'dinto ta' lem èpangghi. Dhâddhi bi' abdhina akhèrra ètanya'aghi ka rèng binè' ka'dinto pola mè' mangghi'i," dhâbuna Abu Abdillah. Lècèk Abu Abdillah ka Rasulullah, ngoca' kaèlangan talèna onta. Akhèrra, kèng Rasulullah bhunten ta' nabâng lanjhâng, tarètan. Sanaosa Abu Abdillah lècèk, kènto ta' nabâng lanjhâng bhunten Rasulullah. Bânnè pas adhâbu, "Napa sampèyan lècèk nèka kènto apolonga bân rèng binè'?" Bhunten, ta' adhâbu sakènto Rasulullah. Ta' nabâng lanjhâng, lastarè kènto langsung mèyos Rasulullah, ta' marèksanè polè, bhunten. Tapè dhing lastarè ka'dinto, tarètan. Dhing lastarè kadhâddhiyân ka'dinto, Rasulullah bân tapangghi bân Abu Abdillah, partanya'anna sèttong sobung polè. Bân tapangghi bân Abu Abdillah, tapangghi neng masjid, tapangghi neng è pasar, tapangghi neng è dâlem, partanya'anna Rasulullah kènto sèttong. Ponapa partanya'anna Rasulullah? "Dâ' remma Abu Abdillah, talèna onta sè ri'-bâri'ân karo èpangghi pon?" dhâbuna Rasulullah. "Talèna onta sè ri'-bâri'ân karo ètemmo pon ghi?" dhâbuna Rasulullah. Sèttong partanya'anna Rasulullah. Tapangghi kèma' saos pokok sèttong partanya'anna. "Dâ' remma talèna onta ètemmo pon ghi?" dhâbuna Rasulullah. Akhèrra Abu Abdillah todus malo ka Rasulullah, tarètan. Jhâ' pas èparèksanè talèna onta malolo bân Rasulullah. Tapangghi neng masjid, lastarè asolat, èparèksanè talèna onta. Tapangghi neng pasar, taparapek, èparèksanè talèna onta. Tapangghi è dâlem, èparèksanè talèna onta. Akhèrra malo Abu Abdillah todus. Di-budina ambu ta' abhâjâng ka masjid. Sè asal aberjemaah istiqomah ka masjid, asolat è bingkèngnga Rasulullah, ambu ta' asolat ka masjid, asolat neng è dâlemma dhibi' Abu Abdillah kènto. Asolat bi'-dhibi'ân. Karna todus ka Rasulullah, karna malo polana èparèksanè talèna onta malolo bân Rasulullah. Akhèrra abit ta' solat Abu Abdillah kènto ka masjid, di-budina atè kènto pas andi' parasaan kerrong ka masjid, tarètan. Polana abit ta' solat ka masjid, kerrong parasaan terro asolat ka masjid. Kènto mon orèng ghântheng, ma'. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid, atèna aghântong kalabân masjid. Mon abit ta' entar ka masjid, kerrong terro entar ka masjid. Abit ta' solat ka masjid, terro asolat ka masjid. Kènto mon orèng ghântheng. Ghu'-lagghu' orèng sè kadhi ka'dinto bhâkal èparèng ong-naong sareng Ghustè Allah è bâktona sobung ong-naong, kecuali ong-naongnga Ghustè Allah neng è alam akhèrat. Akhèrra karna kerrong ka masjid, Abu Abdillah terro asolat ka masjid. Kèng sè entar ka masjid, tako' tapangghi bân Rasulullah. Tako' èparèksanè talèna onta polè bân Rasulullah. Dhâddhi dâ' remma carana, tarètan? Di-budina èsendhemmè bân Abu Abdillah. Masjid èsendhemmè. Nyarè kasempatan sè masjid parappa'na kosong. Rasulullah sobung, sahabat sobung. Èsendhemmè bân Abu Abdillah sampè' sabit-abiddhâ, akhèrra mangghi kasempatan. Rasulullah sobung, sahabat sobung. Langsung mèyos Abu Abdillah ka masjid. Mèyos Abu Abdillah ka masjid, maso' ka masjid, langsung asolat sunnat tahiyatal masjid dua raka'at. "Allahu Akbar," dhâbuna Abu Abdillah. Ghun lastarè atakbiratul ihram, tarètan. Pas Rasulullah rabu ka masjid. Pas ma' rabu Rasulullah ka masjid, pas langsung maso' ka dâlem masjid, asolat sunnat dua raka'at, teppa' neng seddhi'na Abu Abdillah. Teppa' neng kananna Abu Abdillah, kènto. Èlèrèk bân Abu Abdillah, "Dhu, ma' teppa' ka Rasulullah, engko' èparèksanè talèna onta polè bân Rasulullah rè-marè," dhâbuna Abu Abdillah. Akhèrra karna dâri todus kènto, dâri todus ka Rasulullah, dâri malo. Akal-akal Abu Abdillah kènto, ma'. Akal-akal. Dâ' remma ma' akal-akal. Sè asalla asolat sunnat pangarana dua raka'at dâ'-pandâ', sorat maca sorat Al-Ikhlas pangaran. Aobâ ka Al-Baqarah, tarètan, sorat. Lanjhâng asolat Abu Abdillah, kè. Rasulullah du raka'at ampon lastarè, Abu Abdillah saraka'at ta' lem rè-marè. Pagghun jheng-manjheng. Pagghun jheng-manjheng Abu Abdillah. Akhèrra bi' Rasulullah èpangghi jhâ' kèng akal-akal Abu Abdillah. Rasulullah èpangghi jhâ' kèng akal-akal Abu Abdillah. Itu pas adhâbu Rasulullah ka Abu Abdillah sè parappa'na asolat. Rasulullah itu adhâbu ka Abu Abdillah sè parappa'na asolat. Ponapa dhâbuna Rasulullah? "Atil ma syi'ta ya Abu Abdillah, falastu munsharifan." Palanjhâng napa can sampèyan, Abu Abdillah, makè sampè' lagghu' èantosa bi' ghulâ, dhâbuna Rasulullah. Makè sampè' lagghu' èantosa bân ghulâ, dhâbuna Rasulullah. Nah, akhèrra karna èpangghi bân Abu Abdillah, tarètan. Èpangghi bân Rasulullah, jhâ' kèng akal-akal, burung sè maca Al-Baqarah. Aobâ ka Al-Ikhlas polè. Asolat dua raka'at dâ'-pandâ', lastarè ka'dinto, asalam Abu Abdillah pas ngadhep ka Rasulullah. Tinggal ngadhep ka Rasulullah, acabisa ka Rasulullah, pas adhâbu Rasulullah è bâkto ka'dinto. Ponapa dhâbuna? "Dâ' remma talèna onta sè ri'-bâri'ân, ètemmo pon ghi'," dhâbuna Rasulullah. Pagghun sèttong ka'dinto partanya'anna Rasulullah, tarètan. Akhèrra pas molar Abu Abdillah kènto, ma'. Molar. Molar sambi acabis ka Rasulullah, acabis sambi molar mator ka Rasulullah, "Demi Allah, Rasul, bhunten, abdhina ta' toman kaèlangan talèna onta, Rasul. Kèng ècapo' napso sè ri'-bâri'ân ka'dissa' abdhina, Rasul. Nyo'on pakapora abdhina dâ' ajunan," dhâbuna Abu Abdillah. Ka'dinto, tarètan. Kènto mon orèng, mon Rasulullah. Masènga' orèng sè sala, mateppa' orèng sè kalèro, kèng akhlak ta' ducot. Saèngghâ karna akhlak ta' ducot, orèng sè èpasènga' sareng Rasulullah, orèng sè èpateppa' sareng Rasulullah, dhuli abâli dâ' ka jhâlân sè loros. Mon pas ngangghuy potel pèkolan, tarapas, tarètan. Bâ ngangghuy kan jhâmbhu, ngangghuy kan perrèng. Terapas kènto. Bilbi na'-kana' ngodâ. Na'-kana' ngodâ kènto kan asy-syababu syu'batun minal junun. Kangodâ'ân kènto ranca' dâri kaghilâ'ân. Dhâddhi mon bâdâ na'-kana' ngodâ nyelennè, biyasa na'-kana' ngodâ kènto. Panjhennengngan kan po-seppo kènto padâ ngodâ, pernah ngodâ kèya, kèta ènggi? Padâ pernah ngodâ. Dhâddhi na'-kana' ngodâ kènto mon nyelennè biyasa na'-kana' ngodâ, tarètan. Ta' manglo, ta' manglo, ma'. Ngoladhi na'-kana' ngodâ kacamataan, kacamataan adhep dâ' bârâ', ngorèng ajhâlân ka tèmor, biyasa, biyasa. Oh, acalana'an, na'-kana' ngodâ acalana'an, sè kanan ghân to'ot, sè kacèr ghân tel-pentelan, biyasa, biyasa. Sè biyasa kènto polè na'-kana' ngodâ samangkènan kènto, asapèdaan, sapèdana loros, tengnga'na mèrèng. Adhu, ma' bisa ca'na ghulâ. Jhâ' sapèdana loros, tengnga'na sè mèrèng, tarètan. Biyasa ketika anu, sè penting ta' melanggar syariatta Ghustè Allah. Mon pangangghuy potel pèkolan, terapas, tarètan. Mangkana pateppa', pateppa'. Mon sala na'-kana' ngodâ kènto pateppa' sareng kaulâ bân ajunan, kèng pateppa' ngangghuy akhlak, pateppa' ngangghuy carana Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ngèrèng usaha kaulâ bân ajunan tettep persambungan ka Rasulullah, tarètan. Sènga' persambungan kènto jhâ' sampè' pegghâ' ka Rasulullah. Karena apa-napa, mon pegghâ' persambungan ka Rasulullah, pasèra sè nyalamettaghi dhân kaulâ bân panjhennengngan? Pasèra, ma'? Amal ibadah, dhu. Amal ibadah ponapa mon rèng Madhurâ? Jhâ' amal ibadana ècabbhân sè bhuru ka'dinto. Iyâ, amal andi' mon kapolan kèng ta' sabhândhing, tarètan, ta' sabhândhing, ma'. Dhâddhi, mon ngambuwâghi amal ibadah kaulâ bân ajunan acora' cèlo' sè maso'a sowarghâ, tarètan. Dhâddhi, ampon, ta' osa ngambuwâghi amal ibadah, pabânnya' persambungan ka Rasulullah. Amal ibadah pateppa' sareng kaulâ bân ajunan, kèng jhâ' ghâbây bu-ambu, ampon, bhunten, jhâ' ghâbây bu-ambu. Pasèra sè ghâbây bu-ambu? Rasulullah. Dhâbuna Imam Al-Busiri ka'dinto sè neng è Burdah. Ponapa dhâbuna Imam Al-Busiri? "Illam yakun fi ma'adi akhidan biyadi." Illam yakun fi ma'adi akhidan biyadi, fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Dhâbuna Imam Al-Busiri Burdah, "Illam yakun fi ma'adi akhidan biyadi." Mon bânnè Rasulullah ghu'-lagghu' sè ngangkès kaulâ bân ajunan neng è akhèrat. Mon bânnè Rasulullah sè ngangka' kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' neng è akhèrat, sè ngapè' kaulâ bân ajunan neng è akhèrat, faqul fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Mon bânnè Rasulullah sè ngangka', mon ta' èangkès sareng Rasulullah, pas pakowa acalaka' kaulâ bân ajunan, tarètan. Pas pakowa acalaka'. Tapè, hasyahu ayyuhrimar raji makarimahu au yarji'al jaru minhu ghairu muhtarami. Tapè mon kaulâ bân ajunan pagghun nyo'on syafaat dâri Rasulullah, ros-terrosan nyo'on partolongan dâri Rasulullah, insyaallah ghu'-lagghu' pastè èparèngè partolongan sareng Rasulullah. Karena Rasulullah kènto orèng molja, orèng lambâ', orèng dermawan, orèng dermawan kènto, orèng molja kènto, ta' osa èpènta, ta' èpènta bhâi aberri', ponapa polè èpènta? Ènggi. Bâdâ orèng lambâ' neng Ponjhânan Tèmor, bâdâ orèng lambâ' è Ponjhânan Tèmor. Ajhâlingngaghi bâdâ na'-kana' neng è ro' jhâlân, ajhâlingngaghi bâdâ orèng mèskèn è ro' jhâlân. Ta' osa èpènta, aberri', tarètan. 50.000, 100.000. Ta' osa èpènta. Ponapa polè èpènta? Kènto mon orèng molja. La Rasulullah kènto orèng molja, orèng lambâ'. Mon èpènta sareng kaulâ bân ajunan, pastè Rasulullah kènto aparèng. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, parsambhungan kènto ngèrèng jhâ' papeggâ', parsambhungan dâ' ka Rasulullah lebbi-lebbi lèbât shalawat. Lèbât shalawat. Shalawat ponapa? Shalawat ponapa saos? Karena dhâbuna Allah, dhâbuna Rasul, "Aqrabukum minni manzilatan yaumal qiyamah aktsarukum alayya shalatan." Sè palèng semma' ghu'-lagghu' ka sèngko' neng è akhèrat, kennengnganna dhâbuna Rasulullah, iyâ arèya orèng sè palèng bânnya' maca shalawat ka sèngko'. Sè palèng semma' ghu'-lagghu', sajân bânnya' maca shalawat, sajân semma' kennengngan sareng Rasulullah ghu'-lagghu' è akhèrat. Dhâddhi, dhâbuna Imam As-Sakhawi, palèng sakonè' maos shalawat kènto, palèng sakonè' è dhâlem saarè samalem, mon terro èkoca'a bânnya' maca shalawat. Mon terro èkoca'a bânnya' maca shalawat, è dhâlem saarè samalem kènto 300 palèng sakonè'. Dhâddhi, mon maos shalawat 300, Bu, kènto dhân ghulâ bân panjhennengngan ampon èkoca'a bânnya' maos shalawat ka Rasulullah. Shalawat ponapa saos? Shalawat Nariyah saè. Mon shalawat Nariyah sajjhâm lastarè 300. Mon shalawat Al-Fatih 30 mennit, insyaallah lastarè. Mon shalawat Jibril sallallahu ala Muhammad 10 mennit lastarè 300 kènto. Iyâ, mon nyarè sè pandâ'ân bân sallallahu ala Muhammad, ta' nemmo, Ma'. Ta' nemmo. Sallallahu, sallallahu, tadâ', tadâ'. Palèng pandâ' kènto sallallahu ala Muhammad. Kèng shalawat ponapa saos bhâghus mongghu Ghustè Allah, tarètan. Mangkana ngèrèng usaha kaulâ bân ajunan, samoghâ bisa terros asambhung sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampè' kaulâ bân ajunan ghu-lagghu dâpa' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ampon saka'dinto bhâng-sombhâng dâri bhândhâna kaulâ, karna marèna ghi' bâdâ kaka' sè nerrossaghina ka'dinto. Kènto kaka' dhân kaulâ, teppa' di attasna dhân kaulâ, kèng ghântengan dhân kaulâ lagi. Èngghi. Dhâddhi, sakèto pamator, korang lebbina nyo'on pangapora. Manabi bâdâ bhendherra, kènto murni dâri paparèng Allah, manabi bâdâ salana, kènto murni dâri kotorra atè dhân kaulâ dhibi' bân budhuna dhân kaulâ dhibi'. Samoghâ tor-pamator molaè ghellâ' bânnya' barokana sareng manfaatta. Amin. Sakènto pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.